Selamat pagi, masih bersama Dak Motor. Kali ini kita kedatangan Honda Jazz. Ya, Honda Jazz keluhannya saat jalan berlubang terdengar suara bledak-bleduk ya. Setelah kita cek semuanya, ini untuk karet supportnya yang minta diganti. Karet supportnya sudah hancur dan kebetulan ini sudah terbongkar. Dan untuk pembongkaran penggantian karet support sendiri kita perlukan kunci 17 buat buka bootleg stabilizernya sama buat shockbreakernya, terus kunci sama kunci 12 ya. Ini kondisinya sudah hancur banget, jadi menimbulkan suara yang berdak-beduk. Ini sampai hancur, benar-benar hancur nih ya. Oke, kita ganti dulu sementara. Ini untuk karet supportnya ya, Honda Jazz, dan ini bantalan atasnya. Oke, lanjut untuk pengerjaan. Oke, bisa kita lihat nih, ini udah benar-benar hancur ya. Dan untuk pemasangan sendiri, nanti sebelum kita pasangkan ke sini, lalu untuk mempermudah pemasangan kita kasih grease ya. Nanti kita kasih grease. Demikian, semoga bermanfaat. Terima kasih.